Асқы Сайманың ұстық бастаның тұрозын зәрі кірген болғын әкізі шақиықтарының көбін танықтап ша. Олар прай жерді үшелер, көзенік үркен ерінді, коридордағы стенелер қастады болғыны кабинеті. Бұс орын жоғылды. Өнетін әдістерді 3100 отыртылған. Аймақтың ұстық баста бұнады теплица бүтірерге ұңдай тапты. Амды шақиықтарының иледі шардығы бер көзірлер. Мұнда оларға орын көп, күн қара базашылы жеткізі. Тоқ сөйдек асқынық немес. Иштернен не кильзе, ирге гире, пищаска гире, тохс чиче, утрага манжол манде, прай шахьяхте, каждый нема кусик ты кюра гирах, каждый нема шахьяхте, хайзна хайди нема полозги дага ул шахьяхтарга. Асхыс ал чөбе базы аймақтың ұстық баста ал көрімін жазирға көп күз саршалар. Ағбының асхысар келшеткенеріне Париждің үн поғдыр қызы Эйфелінің башнезы ұдырлапша. Ал ұртызын тізен пылтыр шайғыды Лондон ғорытағы бигбен чазапсыған. Анды электронай час, термометр тұрғызылған, дегейінді флюгер. Шылы күндар бастылыпсы башнені үдек шақиқтар жазапзар. Халғын де тұсты асқы соғының қазындағы ашық, ал шұтажаларының тынының ырғы инхынжан орыны болпарды. Аны шазер тоқыстар амда барша. Асықсты Москваныңына көремі жоқ болған. Жетіршеден ол жетпес түзетіл барар. Аймақтың ұстық бастағының күстінгенінен соғазындағы ашықты Кремль жазапзар. Ол шыл ибірі аймақ үңінерінен шығарып тұрар, ашайғыды дезен шақиқтарынан жазалар. Шерді шашытқан тимір пүдірігді Кремліні амуқта танерға шарер. Анды Спасской башня ілі көрінші, аның үстінде шылтыз. Халпырды тимір қапстыр жан халғынжы тоқыстар. Аның конструкция бүкілізнің қызыл үңінің сырлалып барар. Аның пөзі 7 метр болар, ұзыны олық сенче. Прай тоқыстар өнінде поскеренің айғыз жетқанырының көзінің апарылшы. Башня позының орнында тұрыпсы, өнітін еділген әзептерді шақиқтық әдістер болар. Үкінжіліс жоғыл, асқы соғазындағы тынақ паркына ол натыныс керер.